Næsti frummælandi er Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir. Gjörið þessu vel, gefið henni gott klapp. Ég verð nú vel að segja það að mér finnst að í raun og veru mjög sorglegt að það skuli þurfa að halda svona fundi á Íslandi. Í dag fekk ég skilaboð frá einum ráðherra í ríkisstjórninni þar sem ég var ráðlagt sjálfra mín vegna að tala varlega hér í kvöld. Sjálfsagt vel meint. Að þessu tilefni vil ég segja þetta. Allt í lagi. Enn og aftur, við erum bara róleg. Hún, ef hún vill segja það, þá segir hún, ef ekki, það bara verðum róleg. Það bara stuð á okkur í kvöld, við erum bara róleg. Hún má eiga sér leyndamál eins og við. Á þessu tilefni vil ég segja þetta. Allt í lagi, ég skal vera kanarífuglinn í námunni. Ég skal vera mælistikan fyrir þær þúsundir Íslendinga sem nú þrá að sjá breytingar. Sem nú þrá að sjá merki þess að ríkisstjórnin sé að hlusta. Ætla stjórnmálamenn þessa lands að taka þátt í því með þjóðinni að byggja þetta samfélag upp að nýju, samfélag samstöðu, heilinda og réttlætis eftir að kjarreldar nýfrjálshyggjunnar eru sloknaðir. Eða ætla þeir að viðhalda hér samfélagið þöggunar og ótta. Stjórnmálamenn eiga ekki einir rétt á því að fylgja samfæringu sinni. Og tala á torgum. Speaking truth to power er skylda hvers hugsandi manns í lýðræðisríki. Þeir Íslendingar sem hafa lagt nótt við dag, kostað miklu fé og fært fórnir við að afla sér menntunar hér heima eða erlendis til þess að geta nýtt sér þekkinguna, ekki aðeins fyrir sjálfa sig, svona þetta er gamans, heldur til að vinna þjóðsynni í gagn, eiga rétt á því að fá að halda trúna við þekkingu sína án þess að eiga það á hættu að vera lagður í einelti eða útilokaður. Vitið þið það að íslenskir sérfræðingar hafa verið með ákall til erlendra kollega sinna um það að skrifa, tala, koma til Íslands, segið frá þessu. Vegna þess að ég treysti mér ekki til þess sjálfur. Ég á fjölskyldu hérna, ég á börn, ég vil búa hér áfram og ég vil ekki leggja þetta á fjölskyldu mína. En ég sé hvað er að gerast á Íslandi. Góðir fundamenn, ætlið þið að mennta börnin ykkar til þess eins að þegja í framtíðinni. Jæja, þá skulum við nú byrja með ræðuna. Hvað gæti það nú eiginlega verið sem stjórnmálamönnum þætti óþægilegt að heyra? Upplýsingar eru súrefnið í stefnumótun hins opinbera. Upplýsingar eru í stefnumótun þar sem peningar eru í viðskiptum. Upplýsingar eru hér uppspretta af valds og áhrifa og þeir sem hafa mikilla hagsmuna að gæta leitast við að ráða yfir líkil upplýsingum, stjórna upplýsingastreiminu og þar með fá ná yfirhöndunni þegar til samninga kemur. Opinber stefna sem einkennist af laissez-faire eða aðgerðaleysi í stað skipulagðra stefnumótunar, hands-off eða afskiptaleysi í framkvæmstefnunar og síðan light touch eða litlu sem engu eftirliti býður upp á yfirtöku sterkra hagsmunaaðila á öllum stigum stefnumótunar stjórnvalda. Með þessari hugmyndafræði nýfrjálshyggjunnar voru efnahagslegar varnir íslensku þjóðarinnar veiktar stórlega
Og þar með gaf sjálfstæðisflokkurinn út ávísun á, á þau miklu vandræði sem nú blasa við í íslensku fjármála og viðskiptalífi. En hvernig og hvers vegna geta stefnumál hins opinbera mistekist svona hrapalega? Jú, það nefnilega þannig að það hægt að stela stefnumálum ríkisstjórna. Það heitir reyndar policy capture á enskunni. Þetta gerist þannig að menn sem vilja eitthvað annað en ríkisstjórnin vill nákvæmlega hreinlega yfirtaka stefnumótunina með því að endur skilgreina viðfangsefnið og laga svo skilgreininguna að uppáhaldslistunum sínum. Stundum heppnin með og aðstæður eins og samdráttur eða kreppa geta hjálpa til við að selja lausnina. Þannig geta krepputímar verið góður tími til að koma í gegn óvinsælum málum. Svæsin yfirtaka á stefnu ríkisstjórna þessu tagi stundum kölluð U-beygja. Heyrðu við ekki eitthvað að tala svoleiðis beygju hérna þegar bankarnir voru einkavættir árið? Það sem minni það. Lausatök á stefnumótu ríkisstjórnarinnar eins og nýfrjálshyggjan gerir ráð fyrir, auðveldar þjófnaða þessu tagi. Annað sem gerist líkan þjófnað mögulegan og reyndar mjög auðveldan þegar saman fer aðgerða leysistefna og ráðherra ræði í ráðherra stjórnsýslu. Almennt talið að hjálm megin ástæðu liggi að baki því hvernig komið fyrir fjármálamörkuðum í heiminum. En það í fyrsta lagi skortur á tilhýðilegum leikreglum, í öðru lagi skortur á gegnsæi og góðum upplýsingum og í þriðja lagi þá hafa líkön sem notuð við áhættumat reynst mein gölluð. En þessir þrír áhætt orsakaþættir vandræða í fjármálakerfum valda reyndar líka vandræðum, já geti nú bara hvar, í heilbrigðiskerfum. Öllum heilbrigðiskerfum hætta búin ef ekki til staðar tilhýðilegt regluverk, góðar upplýsingar og þekking til að meta kerfislegar áhættur. Þannig má bera saman fjármálakerfi og heilbrigðiskerfi, þó fjárfesting innan þessara kerfa og svo þekking sem þarf til að meta ávinning og áhættur fjárfestinga séu afar ólíkar, þá þurfa svipuð skilir það að vera til staðar til að tryggja góða ákvarðanatöku. Þar sem útkoma úr stefnumótun ræðist allt eins mikið af stefnumótunarferlinu sjálfu, eins og af inntaki stefnunar, má draga nokkur lærdóm af því sem gerst hefur í fjármálakerfinu og yfirfæra þann lærdóm yfir á heilbrigðiskerfið. Skoðum til dæmis hvað að verða stefnuna í heilbrigðismálum eins og hún var mörkuð í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar í maí 2007. Í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar kemur fram með leyfi fundarstjóra kostnaðagreina á heilbrigðisþjónustuna og taka upp blandaða fjármögnun á heilbrigðisstofnunum þar sem fjármagn fylgir sjúklingum. Þannig fái heilbrigðisstofnunar fjármagn í samræmi við þörf og fjölda verka. Skapa verði svigrúm til fjölbreytilegra rekstrarforma í heilbrigðisþjónustu meðal annars með útboðum og þjónustusamningum ef jafnframt tryggt að allir hafi henni jafnan aðgang óháð efnahag. Leggið þetta á minnið. Megin tilgangur kerfisbreytingana átti að vera styrkja kaupenda hlutverk ríkisins í heilbrigðisþjónustu með því meðal annars að kostnaðagreina þjónustuna. En kostnaðagreining heilbrigðisþjónustu gerð samkvæmt alþjóðlega viðurkenndum aðferðum og leið til að afla upplýsinga tegund þjónustu, magn, gæði og kostnað og þar með að auka gegnsæi og skapa jafnari stöðu milli kaupenda í þessu tilfelli ríkisins og seljanda þar að segja aðila heilbrigðisþjónustunar. Í stuttu máli góðir áheyrendur saga stefnumótunarinnar þessi. Stefnumörkun ríkisstjórnarinnar fól í sér flutning verkefna milli ráðuneyta, uppskiptingu á Tryggingastofnun ríkisins, Lífeyristryggingastofnun og öldrunarmál skyldu flutt til félagsmálaráðuneytis en ný stofnun sjúkratryggingastofnun sett á laggirnar til að annast samninga kaup og greiðslu fyrir heilbrigðisþjónustu. Formenn ríkisstjórnarflokkanna gerðu með sér samkomulag það hvernig staðir skyldi að undirbúningi og framkvæmd kerfisbreytinganna. Formennir ákváðu í sameiningu að ráða ráðgjafafyrirtæki utan úr bæ til verkefnisins. Ráðgjöfum fyrirtækisins var uppálagt að vinna að breytingum með sérfræðingum heilbrigðisráðuneytis og félagsmálaráðuneytis.
var sú sem hér talar ráðin til að annast undirbúning að stofnun sjúkratryggingastofnunar og innleiðingu kerfisbreytingana í heilbrigðiskerfinu. Sérstakri verkefnastjórn með fulltrúum beggja ráðuneyta var undir stjórn ráðuneytisstjóra forsætisráðuneytisins falið að hafa yfir umsjón með innleiðingu breytingana. Allt lofaði þetta nú mjög góðu. Það þó skemmt frá því að segja að verkefnastjórnin í forsætisráðuneytinu hefur ekki komið saman síðan áramótin 2007-2008. Þar sem fulltrúar heilbrigðisráðherra hafa náð að hundsa það samstarf sem breytingar sem verkefnastjórnin átti að tryggja þar með talið aðkomu ráðgjafana. Ég tek það fram að þessi saga hefur ekki verið sögð opinbillega og það farið ekkert með þetta lengra. Í heilbrigðisráðuneytinu var mér tjáð að það myndi skaða trúverðuleika minn og starfsheiður ef ég starfaði með ráðgjöfum ríkisstjórnarinnar og var ég eindregið vöruð við samstarfið við þessa aðila. Nú kemur djúsi bitin. Í febrúar 2008 ræddi ég við ráðherra og lýsti yfir áhuga mínum á starfi forstjóra nýra sjúkratryggingastofnunar. Þetta vildi ég gera til að umsókn mín kæmi ráðherranum ekki á óvart og til að tryggja að ég kæmi ekki að þeim þætti undirbúningsins en sneri að ráningu forstjórans. Gæta hæfis, sem sagt heitir þetta á tæknimáli. Ráðherran ungi gerði sér þá lítið fyrir og öskraði á mig. Nei, nei, nei. Það var nákvæmlega svona og það ekki hlægilegt. Rétt bara eins og ég hefði ætlið að drepa hann. En það var nú ekki meiningin. Ég var nú bara að hugsa það að sækja vinnu. Hjá honum. Hann reytti út úr sér að hann hefði engin áform að koma upp einhverri glamúr þekkingastofnun. Þarna ættu fyrst og fremst að vera harfsnúni samningamenn sem kynnu að taka á læknum. Þegar æðið rann af ráðherranum, sagði hann að ég réði hvað ég gerði. Ég ræði þessu, sagði hann. Og bætti við að hann væri með rétta manninn í verkið. Umboðsmaður alþingis hvað. Ég sótti starfið vitandi þegar ég myndi ekki fá starfið. Hámark fáránleikans var það þegar ég mætti svo í atvinnuviðtalið hjá ráðherranum sem hafði öskrað á mig nokkrum mánuðum áður. Við samningu frumvarps til laga sjúkratryggingar lagðist þessi sami ráðherra að mikill hörku gegn því að taka inn í markmiðsgrein frumvarpsins það orðalag stefnu yfirlýsingarinnar að allir landsmenn skyldu hafa jafnan aðgang að heilbrigðisþjónustu óháð efnahag. Þrátt fyrir að þetta orðalag hafi sambælis ekki mér, sem átti að vera undirbúa kerfisbreytingarnar, var þess í stað falið að vinna að stefnumótun í öldrunarþjónustu. Stefnumótun fyrir málaflokk sem heyrði ekki lengur undir ráðuneyti heilbrigðismála. Það var komið til félagsmálaráðuneytisins. En öldrunarmál geta jú verið svolítið sexy. Svona pólitískt sko. Þau bjóða stundum upp á skóplustungur og svona annað fréttnæmt sem kemur sér vel á aðkvæða viðum. Góðir fundarmenn. Með ráningu forstjóra nýrra sjúkratryggingastofnunar hrannast nú upp vísbendingar það sem vel þekkt og kallast á ensku hands off selective privatization. Það einkavinavæðing sem gerist án þess að ráðherra virðist koma þar nokkur staðar nærri og það sem ekki mun þurfa að koma til kasta ríkisstjórnarinnar. Reykjanesbær gæti þannig til dæmis framselt samningsinn við heilbrigðisráðuneytið rekstur og starfsemi heilbrigðisstofnunar Suðurnesja til einkaaðila. Landspítalinn gæti upp á sitt eindæmi boðið út þjónustu spítalans í ríkaramæli. Þetta fellur afar vel að hugmyndinu að skilgreina kjarna þjónustu spítalans þá starfsemi sem verður að vera inn á sjúkrahúsinu af því hún ekki nægilega arðbæri ef hún engar rekstri.
og aðskilja hana frá starfsemi sem koma má út á markað í hendur enka aðila út í bæ þar sem sjúklingar stæðu straum á þjónustunni í ríkara mæli en á sjúkrahúsi. Þessi hugmynd, skal ég segja okkur, ekki ný á nálinni. Hún var megin hugsunin í nálgun Friðriks Sófurssonar, fjármálaráðherra á síðasta áratug þegar sjúkrahúsin í Reykjavík voru svelt til sameiningar. Og hver skildi hafa verið aðstoðamaður fjármálaráðherrans á þessum tíma? Jú, Steingrímur Ari Arason, einkavæðingar, arkitekt sjálfstæðismanna og nú nýráðinn forstjóri sjúkratryggingastofnunar. Hér ekki verið að vinna í samræmi við lög sjúkratryggingar þar sem ráða fyrir því gert að kostnaðagreina þjónustuna og styrkja þar með kaupenda hlutverk ríkisins áður en lengra yrði haldið á útboðs- og þjónustusamningaleiðinni. Þá skýrt kveðið á það í lögunum hvernig staðið skuli að vali á viðsemjendum og hvað skuli lagt til grundvallar. En með hands off selective privatization leiðinni má finna leið til að fara í kringum gildandi lög og reglur. Með hliðsjón af því hvernig nú umhorfs í fjármálakerfinu, hlýtur maður að spyrja sig. Hafa menn ekkert lært? Eða ætla menn ekkert að læra? Sjálf ég alls ekki á móti einkarekstri í heilbrigðisþjónustu. Það hins vegar aðferðafræðin sem skiptir hér máli og svo var einnig tilfellið þegar bankarnir voru einkavæðir hér á sínum tíma. Allir vita nú hvernig fór. Góðir fundamenn, stjórnsýslan eign almennings í landinu. Standiði verðum hana. Hún eign almennings í landinu og sem slík tæki til að tryggja framgang stefnu ríkisstjórna hverju sinni. Til að koma í veg fyrir að stefna ríkisstjórnarnar sé yfirtekin með þessum hætti þarf í fyrsta lagi að vinna stefnu yfirlýsingu ríkisstjórna betur strax eftir að ráðherra eru komnir í embætti. Fyrstu fjóru vikunum verður varið í nánari útfærslu á stefnu yfirlýsingunni og hún afhent þinginu. Ég var nú eiginlega að leggja það til að þeir láti ekki sjá sig á almanna færi fyrstu fjóru vikunum eftir að ríkisstjórnum verið til og komi ekki út úr kofum sínum finna þessi skipulagða áætlun liggur fyrir. Svo sé hægt að tikka við og fylgjast svolítið betur með. Styrkja verkstjórnarhlutverk forsætisráðuneytisins. Draga stórlega úr ráðherraræðinu og koma í veg fyrir að ráðherrar geti nota ráðuneyti eins og kosningaskrifstofu. Koma á skipulögðu ákvarðanatöku kerfi fyrir langtímaverkefni, svo tilfallandi verkefni bæði innan ráðuneyta og milli ráðuneyta og styrkja þar með utanumhald og stjórnun stefnumótunar vinnunar. Ráðherrar eiga ekki að koma nálægt ráðningu í stöður innan stjórnsýslunnar. Koma þarf upp sérstakri nefnd á vegum þingsins sem annast allar ráðningar í æðstu stöður innan stjórnsýslunnar og sem jafnframt hefur þá ábyrgð að tryggja getu og hæfni stjórnsýslunnar með góðri þekkingarstjórnun. En umfram allt góði fundamenn, við þurfum, hvað skyldum við að þurfa? Betri stjórnmál, betri stjórnmálamenn og betri stjórnsýslu. Þess vegna, Ísland á betra skilið. Takk okkur fyrir.